Noi, changwala holai thon bang si. Nake nang tulu. Tapi sarhai aphan ke ne tha. Kai ke tha. Nang hem. Hor kecheng atum join lo bala. Nang charju tha dei. Are Hansepi Timung Rong. Tabang yo, guys, kachepate, tabang yo. Hon kecheng kachepateji abangpi do-an abang ano. Kalau sekali. Chehang song atum, sir. Choro. Lapen neli hongkai chehang pang Uttar Phulokpet Jengbe arong arong asar. Karbi apor, neli chehang pang atum. Laso aphi Harsing Terang rong. Neli chehang kerang aphansi shooting ringlo. Dorsing Hanse, alang arong arong asar. Hongjai, Pi Ronghangpi, Rasinja Asong along, Lamther apaiphu. Atum. Lapen. Kere, nelitum aisap jen e, mate khobor jen e, lasi nangli ta ladak karcho amei along vang pen mena aman pen kachedengdunji aphansi neli Sir Ronjit Bera aphan sitame prapjin pen alangli vangbomlo, vangbomlo, lasi alangli ta ladak Hongjai along vang pen man pen kachedengdunji aphansi neli ase kethe pen pachinilo. Pini ladak ilitum karcho along, ning cheparong along, ilitum along sitame kethe keding, kethe kere nangkeman abangphu, ove kimi aphan ansose kerongdunji aphan, hirjumeji kipidunji aphan ilitum Richard epdun nanglonang, lapen alanglitum aphan akai dun pilo. Tadi sengke Lumding si kedo. Penang arong. Kaito pusar jengke. Pusar kami rong nangdodinlo, nangdodinlo. Kani bajong taho, ke ki taho, pangkep taho, bong nangther taho. Sini ni media ilitum aphan neli, ilitum aphan choro parlo nelitum ladak Torpong ope tiring kachingduk asai along nanglitum kevang pen nelitum along nangcherap nangchetongdun apot nelitum pini ladak kechengsi Torpong ope tiring kachingduk asai kedengpon ke adap pen nelitum ladak rong throk Jengbe akisam rong throk do ladak, lasi la rong throk arong asar pen chenglok nelitum kechengsi asai adap porphai throk nelitum chikimo ponlo. Khu Jengbe lake alangli ladak Torpong ope rong kekimcheng abangphu lo, lasi alangliphan pati pi ponsi, pati ponsi, alangli along nangkedun, rong nangkechengcheng nangkedun abangphu atum aphan pen chikimo ponsi, nelitum pini alangliphan adap chikimo ponsi, la arong tinta mena mena arong la Karlita atum aphan chikimo ponsi, Karbi aron ateng pen ladak Karbi kepheju pon deng asai dengponlo. Bang ko-an aphansi pini Bang, bang ko bangpi aphan lo. Oh, ladak ke jasemet pet ke nelitum kepanong pon ke Khu Jengbe aphansi panong ponlo. Tame aphai abang ke nelitum lason pu pon ke seta alangli along nangkedun ha Lumding mate Kathebajong kedo ahut pen ladak kevangcheng alangli along nangkedun rong chingcheng abangphu atum aphansi jasemet pet ke chikimo ponlo ba panong ponlo. Sitame ladak ilitum kisuman pesa sar aphan ta chikimo pon. Komat atum pini ajai mek along jai la chikimo chot ma mate kaprek kaprek sai tame dengponlo. Kachik sai ta dengponlo, laso ning cheparong pen, pinso aphan, atum aphan panong pen, sarpimar atum aphan panong pen, ilitum la pinso atum aphan kapatli, lapen ke bat pini ke ap, sopinso atum aphan, so atum aphan hon jeng kis, hon kejeng, lahai chepati pen ta dengponlo. Lapen ladak Torpong ope akisam along ladak lo kacharli mate technical, doctor, engineer kepass, master degree kepass, MSc ta ho, MA ta ho, lahai kepass atum aphan ta neli laso asai dengponlo. Komat atum si chepatirpi ponlo? Ladak ke, ladak nelitum kechengsi Tirikam Amei pu sengponlo ladak Torpong ope tiring chingduk ke amei pu lason sengponlo. Alanglitum ta si chet kepatir ponlo lapen ladak jasemet pen ke ladak Karbi jutang, Karbi la BCS atum pen ta ladak nangcherap nangchetongdun ladak dolo. Tangte pini kechengsi angdeng pulo, tangte mo kevang jinang asengkan ingdeng hini aphan sitame paduk ponji aphan nanglitum pen kachingvai lapu chesik do-iklo ma? Nelitum ke la kachesik dolo lake ningkan kethom aphan ke nelitum chesik pon-iklo. Pini kechenglo, moning si lasonsi nelitum chesik ponlo lapen kevang jilang abang ke rat atum ta ning ronglo ma pini sitame lasi ansose arni sitame pading ponchet pen katalon mane keklem ponji aphan chesik pon. Tangte labangso ke Tirikam Amei dolo, jasemet pen meiphu chunbang dolo, meiphu Kenjing Ingti akehai dolo, lapen secretary Babu Timung dolo, anparta ladak pini asai mate kevang jilang ningkan kethom an pachok-i aphan ta ladak arat atum kethe kere atum nangcherap nangchetongdun cherung cherek pen chelok pidi suri kadokave alanglitum rong asar pen chenglok, sorkari gaonbura pen chenglok, nelitum alanglitum pen bidi suri pensi sai abang paching ponlo. Alohi sarpo mama tong nangchetongdun ne? Pini ke alohi sarpo nelitum jasemet pen ke nelitum ladak Langpher MAC mate EM sar Budhuram Lekthe aphan alangliphan panongsi pini asai nangchetongdun aphan bor-ilo, sitame alangli apor nangpidun thekthe alangli asai kedo ajoine nelitum alangliphan chopha sitame alangli lapu bidi sore pen nangpidunlo sitame alangli nangchetong thekthedetlo. Sitame alangliphansi nelitum bidi sar ason mate abhi sarpo aman pen vanongsi nelitum laso pini asai abangke chophapo. Ke mohet neli Pu Jengbe alam mo aputhak ta thanlo. Ladak aphrang ta kachesik dolo. La hirim kachingduk wa kalilo, aphrang Sertalin, Sertalin ta katalon aphan ta bor-ilo sitame lason kacherap kachitu labang chetheklongle dolo. Lapen ke la hirim chingduk ta lason ladak chingvai chingsai kedo kethak ta chini jam ason kethe kere atum ta sakori keklem, ha Diphu dokok, ha Guwahati dokok, ba lason kachingvai tong kethe lason dokok lasi pachingri pachingdon kethe de lasi. Hala Rongkeseng, Rongkeseng cheng, 1991 pen sitame nelitum laso asai abang pachun thekthe ke ladak. La jasemet ke ladak keduk kelak arat si ke-ong. Chongda chotulu chotiki kanghoi lason. Laso ajoine si nelitum la-an aningkan ta talon pon thekthedetlo. Lasi pining abangke nelitum la kimi pen chenglok lahai bidi sore chesar chotri pen nangthan nangmundun pen lasi pining kechengsi nelitum talon pon longlo. Tongthok ke lalo, kechengsi ke ladak Jengbe arong. Jengbe arong mate non abangke rong asar ke Babusing Bey pulo. Lapen ke haladak Che-ang Teron arong, non arong asar labangke Johnsing Teron lo. Lapen ladak Hanse arong labangke Dorsing Hanse lo. Lapen ke ladak Timung arong abangke lake Rupsing Tokbi, lapen Teron arong abangke Mensing Teron, lapen ke Katong Terang arong abangke lake Harsing Terang arong throk lo. Dan than dengdeng lo. Haladak ta amen abangke Sertalin abangke kachesik mek dolo. Sitame pathi pon un-edetlo lasi pu amen tang asal asap pu meeting mai sudo sonsi nelitum chekap pon ahok alam abangke. Sita lason alir acham pen nelitum talon pon thekthedet. Kevangjilang pusitame nelitum lason tirim kangduk amei abang nelitum klem ponlang. Athe nelitum kemang pon ateng ke ningkan kethom an, pining pen chenglo. Lasi moning moning si la ningkan kethom an nelitum klem ponlang. Lasi kadokave arat putame pini keklem kecheng pen tame alanglitum pan arong nangchipidunlo mate moning tame nelitum aphan. La non nelitum si kejap ponlok tame nelitum aphan. Alanglitum abang moning tame moning sitame pan sose akimi mate pan sose kethe, akethe tame klem pon sinang pusi nelitum aphan ako birta keme nanglitum lasi nelitum pan sose moning tame klem ponji aphan chesiklo. Si nanglitum aphan tame chorolo, nelitum tame nelitum along lapu-an sai dokok tame nanglitum along pen, si lapu-an si than chini chot. La nelitum la dihin amo abangke nelitum la rong throk, rong asar atum pen don mekar pen laso adon along harop pho, harop pho chirung pensi nelitum laso asai abang pachun ponlo. Lasi kevangjilang ahut pu tame alanglitum don mekar pen tame ako lapuson thok nangcherap nangchetongdunpo pusi nelitum along pu lapen sang tame nelitum adon tin ilin ilin pen chirungsi ini lo. Lapen nam achar kedo atum pu tame nelitum aphan achar pen nangkerapdun do, alanglitum aphan tame moning kevang aphan tame alanglitum mohet ani nangtheklong pen ani samlo je moning tame lason athak akam pan sose klem nang pen kecheng pen tame nelitum ladak pandal ahem pen chinglok la selong koson ma keklem nangji, decorate kuri nangji abangke nelitum chelang nangpo pu tame alanglitum aphan lam tak nangpigang pan chom.